Bung 6na, Pak leh a ling. Suanlian leh Jenny tuh saupi hong tung ta uhi. A nu leh pate uh theihdan in bel nungak leh tangval siangthou ahi tuak ua. Himahleh amau ah sianthouna taktak a om nawn ta kei. A kinaihpih deuh diak uh a lawmte ngial bang un tuh, nou nupa chi peuh in sam sek ua, kiten ma in kitengte hinkhua zang khawm thei sek uhi. Huchibang hinkhua a hon zat chiang un, Suanlian sang mah in leng Jenny in amah kia om haksa hon sa zaw ta hi. Suanlian kiang bang ah palai sawl ding peuh in kun sek a. Himahleh huai hial din Suanlian bel a kiman thei taktak nai kei hi. A siamsinna uh leng a zoh siang nailouh ban uah, a kal thu uh a sungkuante kiang a gen hial din baih a sa deuh zek lai hi. Ahihleh nang hon it taktak lou nei voi maw leh U Suan, chi in Jenny in Suanlian kiang ah ni khat dong phut hi. Suanlian in leng a dawn zokna ding thei tuanlou in, ka hon it chih nang leng na thei voi. Hileh leng kitenna hial ding a i kingaihna leng sawt lou tel nailou ahih chiang a, ka paten hon awilou maithei ahi uh. Ban ah nang leng na siamsinna na zoh nailouh pi a, chi namnam hi. Jenny ngaihdan ahi het kei. Huai hun a kipan in Jenny leh Suanlian kal tuh hong buai sim panpan ta a, lah a kikhah ngam taktak kei zel uhi. Huchi kawmkal ah a kimangngilh theihna ding uh ahih khak leh chih bawl in zawl dang bang sai tuamtuak zel ua, himahleh huaiten sawt a daih taktak zou tuan kei. Kha thum val bang hong kidek tuah uhi. A huchih sung un thu leh la dang hong piang bang leng om man ta hi. Nang lou it taktak ka nei thei kei, chi in ni khat Suanlian in Jenny kiang ah gen a. Midang toh ka omkhawm mun peuh leh ka hon ngaihna a puang semsem chih behlap hi. Hon ngaidam in U Suan, chi in Jenny in dawng kik a. Ka paten midang hon deihsak uh khat om a, huai toh ka kiten uh ngai ding ahi, chi in Suanlian gintak louh lam pet thu in dawng daih hi. Suanlian tuh tui ke nuih leiluai a, Jenny in a chih maimai hi din, amah leh amah kimuanmohsak sawm teitei zomah hi. Na taktak hia Jen? Ka taktak mah hi U Suan. Suanlian in lamdang sa kawm takin Jenny en vengveng hi. Jenny thugen a taktak hi dingin gingta theilou nilouh lailai hi. Huai zoh sawtlou chik nungin, ahihleh ei gel hiai tan i tun nung a pasal dang nei ding a nang ki-awi zou taktak ding maw leh? Jenny in bangmah gen nawnlou hi. A kun dedu a, lah Suanlian dotna dawn ding dan a thei tuan kei. Ka mittang ah hon en kilkel inla hon dawng dih le, chi in Suanlian in aw sang sim takin Jenny houpih gawlgawl hi. Jenny in a en ngam kei. Suanlian leng thangpai sim ta hi ngei ding a, a aw hong khauh zaw sem lai hi. Ka mittang ah hon en in ka chi ve. Aw khauh takin Suanlian in Jenny kiang ah chi khe loiloi nawn a. Huai takin Jenny lau in kiguih lawk a, U Suan e, chi in a min bang sam khe kha zot a, a khut tegel bangin kidal somsom toh thuah hi. Midang khat toh na kiten dek ngeingei uleh biakin a na laitak uh va bot khe ding ka hi chih thei naw, chi in Suanlian in vau a. A maitang bang amsan phemphom hial zou hileh kilawm hi. U Suan, chi in Jenny in aw ling deldel kawmin sam a. Hon huchih mahmah kei naw, hehpihtakin, chi in kap kawmin ngen ngutngut hi. Jenny in gen zom zel a, numeite zaw kou thuthu a pai haksa ahi a, na hon theihsiam hon ngen ka hi, chih toh kidik hithit thuah a. Ei gel lah kingai hi nawnlou hang a, ana theisiam mai na niteh, chi a lem ana sa kha mah ka hi, U Suan, hon ngaidam in aw, chi in ngen tottot nilouh hi. Kingai nawnlou e, Suanlian in heh deuh mai in dong kik kangkang a. Lungkim dek lou ahi chih a omdan apan leh a mel ah kilang chian hi. Jenny in lau lou gawp ahihmanin a chi teng bang hong ling supsup mai a, a maitang bang leng hong san tuaituai zou hial hi. A loh ngaihna dang thei tuanlou ahihmanin a sumbawm tawi tuh nak takin len kip tenton mai a, himahleh huai in a khut ling pen kham in a sel zou tuan kei. Ei a kikhen himahlou maw U Suan, kisuanglah deuh mai takin Jenny in chi khe khialkhial nawn thak a. Ken maw U Suan, nang ah kei hon ngai nawn hetlou a, hon mudah gawp hon sa kei voi. Message i hon khak chiang bang a, hon dawng bauhbauh sek chin a, chiin kun dedu hi. Tu hun chet in Jenny in Suanlian lau mahleh it mahmah lai hi chih vel a omdante apanin theihtheih mai hi. Midang toh na kiten ding leh ka hon subuai thouthou ding, chiin Suanlian in vau a, paikhiatsan toh thuah hi. Jenny leng a lungsim a nuam thei nawn ta kei a, a kahtha bang suakin mittui toh kidem a, kilawmna himhim neilou in inn lam zuan hi. Bung 7. Itna ziaka hazatna. Suanlian in heh nungin Jenny dek a sawm a, khatvei mah leng a thuzak nawn kei. Himahleh a lungsim a nuam thei tuan kei a, tamvei tak thuzak sawmin a mobile phone bang a la zihzeh hi. Pasal toupi kichi deuh ahi ngei ding a, Jenny in amah a houpih masak ding a ngiat bawl a, a ngak nilouh hi. Kal khat vel a hong bei takin Jenny in amah a houpih masak ding ngak zou nawnlou in, Suanlian in thuzak masak ding a sawm ta hi. Call nilouh mahleh Jenny in ana la kei a, tamveipi mahmah hih thakthak mahleh gingbei in a kila tuan kei hi. Suanlian leng heh lua kisa in, kisa vitvit a, Jenny omna hostel lam zuan in a Bullet gari in taitum vungvung mai hi. Nidang toh teh in Jenny omna tung hak bang a kisa lua a, khopi sunga gari a tam toh a ning kitel man mahmah mai hi. Mun khat a traffic jam a sau luat ziakin Jenny tuh a call a, huai hun in leng a kila tuan kei hi. A hehna pung hulhul a, huchipi in traffic jam ah tang den lai zomah a, a hehna puang deuhdeuh hi. A kim a midangte bang toh heh ek a taisan vengveng bang a ut mai hi. Himahleh amah heh leh kin ziakin gari tuh a pai kin thei tuan kei. Dak kal khat val a awk nungin Suanlian tuh Jenny omna hostel lam zuan in hong kipan khe nawn thei khongkhong ta hi. Huchiin kinawh takin hong tai vengveng a, himahleh traffic police te a vang kim a lam nawl a ding a muh ziakin hat kheng val in bel a tai ngam tuan kei hi. A tawptawp in a va tung thei khong hi. Nidang a Jenny in Suanlian pen a sanggampa dan a a heutunu uh kiang a gen sek ahihmanin, a heutunu un leng Suanlian a na muh takin mel theih bawl pah hi. Nui seusau kawmin, "Eh, na nau in hon hilh lou hia oi? Tu zingkal lam an nek khit apan a ngaihzawngpa toh kholai pawt ua, tutan hong tung kik nailou lai uh ei ve," ana chi hi. Suanlian zaknop lam ahi dek kei a, a hehna a puang semsem zaw ta hi. A lungsim ah Jenny leh a kikhampihpa om ding dan khawng kilang dundun a, bangteng va hih hi peuhmah ding uh hiam chih toh a lungsim ah muanmohna leh thangpaihna ngen dimtek in om hi. "Ahihleh hong pai dek ta maithei uh hiven, ka na ngak mai kei maw?" chih toh kongpi sungah Suanlian in lut sawm a, himahleh heutunu'n phal lou hi. "Nitaklam ahih tak toh hiai numei ngen omna a na hong lut tuh kilawm lou ahi. Hon na theisiam inla ka hon lutsak thei kei ding. Na ut leh bel huai lamlian gal lam a dawr khat khawng ah va ngak leteh a poi kei ding. Amah a hong tun phet chiangin ka na hilh pah na ding," chi hi. Suanlian in ngai theilou in phe tengtung hi. Ning kitel hileh kilawm a a om velvul manin heutunu in maksa sim hi. Thu omdan dot ut sim mahleh kidek thak a, huchiin, kongpi sungah lutsan in khak hi. Suanlian in kongbul ah Jenny ana ngak thouthou a, khua bang mui dingin hong kisa man hial ta hi. A tawptawp in Jenny leh a kikhampih pa hong tung khong ta ua. Suanlian in a muh phetin va naih pah galgal hi. Kintakin Jenny veilam khut ngawng ah man zokin kaikhia a, Jenny in lamdang sa lua in en heihuai hi. Lau sim ahihmanin Jenny in a kikhampih pa lam en kawm lolop a, amah ngei in leng Suanlian omdan theisiam lou in en heuhou maimah hi. Koi a bang hi a pawtkhia oi? U Suan, kou maw, tanaute veh a pawt kei ve uai. Bang thu om a tu khomial kuankuan in na hong pawt mawk a? Bang lak tanau veh ding om phut ei ta. Huai ka nu neute khawng ahi ka veh uh. A tanu in sepna mu thak in chin, huai a nitak an va nek ahi uh. Huai mun lou a dang koi tak ah na hoh ua leh, bang hotel khawng ah nuam takin na va om khawm ua leh? Hiai thute a gen takin Jenny leng heh lua in Suanlian biang betsak ek a, khase tak a kap kawmin, U Suan, ka gintakna bang kei lua, chih teng genin paikhiatsan sawm hi. Himahleh Suanlian in a khut ah manin paikhe sak lou hi. Jenny kap ahi chih a theih takin a kikhampih pan va naih phei in Jenny kiangah, Hiai mipa kua a? chi in dong hi. Jenny in, Ka zawlui pa hi, tangtakin chi suk gaih a. Ka ex pa chi a ka hon gengen pen ahi, chih behlap hi. A lawmpan leng a dot khak nuamsa lou thak sim hileh kilawmin om lei luai a, huai zoh in, Hong pai aw, na lut hun ta hi, ka hong kha ding. Den chiangin kongpi ana kilh man le uh buaihuai lou tel ding ahi, chih toh thuah hi. Jenny in a lawmpa gen bangin kongpi lam zuan a, Suanlian in leng len nawn tuan lou in khah a, paisak hi. Jenny in a pai kawmin Suanlian nung et vungvung a, himahleh Suanlian in khatvei mah leng a en kei. A lawmpan liangkawi kawmin paipih sawm mahleh Jenny ut lou in amah kia in kongpi lam delh a, a lawmpa leng taisan hi. Jenny lut toh kiton Suanlian leng inn lam zuanin pai hi. Hiai thute tengteng Suanlian gen apan ka zak vek ahi hi. Huchiin ken leng a tanchin uh ka theih chiangin hehpihna leh mohsakna lungsim ka nei tuaktuak a, himahleh bangmah ka gen tuan kei. Suanlian pen Jenny thattu hi dinga muanmohpi pen himahleh hen tang nai tuan louin ka pai kiksak phot a. Huai nungin ka naupangte kiangah Suanlian thugente dik hi na hiam chih chetna dinga Jenny lawmte kan khia a, thudot dinga honpi dingin ka theisak hi. Bung 8. Itna ziaka lunggimna. Dakkal bangzah hiam nungin ka nuaia semten Jenny toh Delhi a hostel khata omkhawm leh a lawm hoih mahmah khat Tingnu kichi honpi lut uhi. Tingnu in lau lua hi ngei dinga a mai bang a san tuaituai in ka mu hi. Ka houpih chiangin leng hon en taktak ngam kei a, a mittangte taisia in a chi bang ling ahi chih a puan mong lingte apan ka thei hi. Ken leng awlin a hon maingal a Jenny leh Suanlian tanchin kimtaka hon genkhiat theihna ding chiin a hon nel theih ding dandanin ka om a, ka kampau hi. Huchiin aman leng hon maingal zaw deuh pah ngei ngut a, houlimna bang leng hoihtaka pai thei ding dinmun ah ka om pah vanglak uhi. Huchiin Suanlian hon gensate tomkimin amah ka dong a, aman leng thudik mah ahi chih hon hilh thei pah hi. Huai zohin hostel konga lunggim taka Suanlian leh Jenny a kikhenna thu ua kipan thil omdan a theih teng hon hilh dingin ka gen a, aman leng kihong takin hon gen tou pah hi. U Suanlian lawm hoih apan ka thukhonung zak danin, huai nitaka inn a tun kikin a pindan sunga U Suanlian kongkhak kikilh khumin lum den hi. Jenny dawnnate leh houpihnate a bilkha ah mang louin ging den a, nak takin amah leh amah kingaihtuah vungvung nilou hi, chi hi. Hiai thute a hon gen zoh in, huai nitak mah apan Jenny omdante leng im neilou in hon gen suk vek a, hiai bang ahi. Suanlian mah bangin Jenny leng a lupna tungah puan kilukhuh in lumdap a, kap huphup hi. A lawmte bangin lamdang sa in va um kheukhou ua. Himahleh aman bangmah zumna a thei zou kei. A u Suanlian in a houpih dante khawng ngaihtuah kikkik in amah leh amah kikhasiat thakthak hi. Huai ni a hostel a lut nungin a heutunu un Jenny ana sam pah in, Suanlian in amah ngak nilou ahihdante ana hilh pah hi. A nungin Jenny in a phone en a, text messages leh missed call tampi petmah ana om ngei ngut hi. Huaite a muh phetin kintakin Jenny in call kik mahleh Suanlian in a phone ana sumit dildel hi. Jenny leng beidong kisa in kap huphup hi. A vangkim in Suanlian call thak sawm zelzel mahleh hithei ngei tuanlou a, a huchih chiangin Jenny lungsim nuamlou deuhdeuh hi. Suanlian mai a betsak khawng gel kik in kisik mahmah mai a, lak kik theih hileh chih a ut tuntun mai hi. Ka u Suanlian in zaw hon ngailou lai hi ding ei ve maw? Ken ana theikhial ka hi zaw kha ding e. Hon ngaihsak lou lua ka chih lai a, a lungsim sung taka manglou nilou mah zaw hi kha ding hi nga. Hou kei ziakin. Jenny in a u Suanlian ngaihtuah ding dan khawng gelsak in, a se lam bang kipesak a, a tawpkhawk tung ding dan peuh in suangtuah khia hi. A lungnuam theilou ahihmanin a Facebook wall ah status update bawl a, huai ah nungak nou kingaisia kap lai limlak hehpihhuai tak koih hi. A koih nung minute khat leng phaman nailou in mi tam khopin comment pia in, bang thu om hita hiam chih leh a awlmohna thute uh gelh vengvung uhi. Himahleh Jenny in kuamah a thuk kei a, aman leng pawtsan in a tongsan zangkhai a sumit daih hi. Kingaihtuah nilouh den lai veve ahihmanin Jenny tuh a ihmu thei ta kei a, amah ngei in leng Suanlian it mahmah lai ahihna ah pasal dang a neihsan ding bel a lin tuntun mai a, a ki-awi thei mahmah kei hi. Himahleh Suanlian toh a kal uh hichi lem luam nilouh ahihna ah hinkhua thak pat bel a lunggulh dan ahi hi. Amau kikhen sunga a nu leh pa'n midang a deihsak uh khat hong kigolh kha geih ahihna ah poi lemtang hong suak in, aman leng ut ngellou sasa a ana lemsakpih kha mawk mah ahi zaw hi. Huai in Suanlian manghilhsak ding a sak lai in a lungzuangsak semsem zaw sop hi. Huchiin lupna tungah kilek kilek in ihmut teitei sawm a, ak masa bang hong khuang tuaituai man hial hi. A tawptawp in a theihlouh kal in Jenny ana ihmu ahi ngei ding a, zingkal khua a hon phawk takin ni ana sangsim man maimah daih ta hi. Bung 9. Suanlian awklum. Huai ni bel suti ahihmanin kuapeuh awl ta tua, a thouhakte leng kiphawng tuanlou hi. A lawmte laka a thouhak pen amah ahihmanin Jenny tuh a khanlawh takin kisuanglah sim geugau a. Himahleh a lawmte'n zan nitak a omdante theisiam uh ahihman un kuamah in mohsakna kampau zanglou uhi. Huai nak sangin Jenny lungsim a nop theihna ding dandan in houpih ua, nuihmai theitawp ngenin a muh dingin om uhi. Bangchi zong tengin a lawmte'n lungnopna piak sawm mahle uh tomlou chik sungin Jenny lunggimna tuh hong puang khe thak nawn kik zel veve hi. Aman leng nuihmai a suah sawm zel hangin a chin thoh bang lel maimah a bang hi. A lu khawng bang leng na sa sim mei muai a om bengbung in kithei hi. Huchih lai takin a lawmte khat in, "Jenny," chih toh a kiangah kinawh tak leh patauh mel pu takin hong tai salsal thuah a. "Ka tongsan zangkhai a thuthak hong lut pen a taktak mah hia?" chiin hong dong hi. Kuamah in a lawmnu uh thugen theisiam lou hi. Jenny in leng maksa simin ana en heihuai a, a dip bang hawm hi. Huchiin aman leng zan nitak a Tongsan zangkhai sukmitsa a koih den ahih lam phawk khe thak gui a, kintakin hingsak thak pah hi. Dakkal bangzah hiam lel a Tongsan zangkhai sumit hi napiin, a hinsak nawn takin thu leh la tampi pen mah simseng louh ding khop a tam lut zungzungin, a dim zenin om tektuk hi. Bang thuthak bawm pen a it a, chiin Jenny in a lawmnu dong a, aman leng, bawm teng ah leh om vek ta mai inte. Tulai CP chih dan kithang vengvung hi ven, chi gaih hi. CP a chih bel copy paste a chih nopna hi. Jenny in kintakin amah telkhakna bawmte a banbanin en pah a, huaite lakah huihkhi li ah hichiin ana kigelh hi. Lungphawngsak mahni kithat, huihkhi. Tu zingkalin Delhi ah eimi tangval khat kikhailumsa in muhkhiatin om. Amah ahihleh zan nitak a kikhailum hi dinga muanmoh himahleh tu zingkalin muhkhiatin om pan hi. Mahni kithat hi ngei dinga muanmoh hiai kikhailum pen min Suanlian hi a, Delhi a college kai a inn luah a om ahi hi. Tua misi pen amah leh amah kithat bang ahih tak leh leng bangziak a kithat hi ding hiam chih theihchet hi nailou a, thuchian kimzaw ngak hi lel hi. Tulaiin khangthakte lakah mahni kithat hong kithang lua a, poi mahmah hi. Huihkhi innkuanin sunpihna thu i puang uhi. Jenny in awklum pen limlak en a, a mailam dawk kei mahleh a nunglam apanin a puannak silh leh jeans khekol a ten apanin a u Suanlian hi dingin muanmohna nei pah hi. A lungsim ngaihtuahnate tengteng mang vek hileh kilawmin bangmah ngaihtuah theilouin om a, amhaiin om hi. A limlak en thakthak a, huchia a om laiin thakhatin lungamin tuanglai ah kipuk suk hi. A lawmten buaipih chihtakin buaipih mai uhi. A lu khawng khoihin a pumpi khawng sawi noknok ua, tui khawngin a mailak theh uhi. Huai nung sawtlouin awlin hong halhkhe thei pah nawn vanglak hi. A lungsim ah Jenny tuh a kisiamtan thei mahmah kei a, amah a kimohsa den mai hi. Huchia kimohsakna lungsim toh a om laiin, a lawmte khatin huai misi pen omna Safdarjung Hospital ahihdan hon gen hi. Huai takin a lawm dang khat mah un a luang omna damdawi inn lam va delh ding hoih a sak dan thu hon gen lang hi. Jenny in leng lemsa in huai dingin hong kithawi pah tingteng uhi. A heutunu uh kianga a gen uleh phalna pe pah a, huchiin kintakin damdawi inn lam kidelh huan uhi. Bung 10. Jenny in theisiam theilou. Safdarjung Hospital omna bel amau hospital apan gamla sim ahihmanin, lawmta nungakte tuh taxi la zenin hong kikhohkhe pah vingveng uhi. Jenny in lamkal ah mitsi zenin a lungsimin thumna nei nilou a, a muk kia phun sausau hi. A lawmten en zel ua, hai gawp zou dek hi ding peuhin muangmoh sim uhi. A lawmte tengteng in lah Suanlian toh a omdante uh theichian lawtel ahihman un hehpih mahmah mai ua, a nute deihsak pen leng aman ngai taktak theilou ahihdan leng thei uhi. Himahleh a panpih theihna dang uh om tuanlou hi. A lawmte lakah khenkhatin bel tua Suanlian kichi awklup thu bang Pathian lemgel hi zaw ding ahi chiin ngaihtuah ua, Jenny toh a pate deihsak pen kigawm theihna ding lampi honsak a om hi zaw kha ding ahi chi daih mai uhi. Damdawi inn a hong tun tak un Delhi a om eimite bangzah hiam leng ana om khinta uhi. Police in leng FIR ana bawl khinta a, himahleh amah kithat hi dinga muanmohna lou ngal a sihna ding ziak a dang ngoh ding a thei omlou hi. A taksa tunga liamna ma muh ding omlou ahihmanin postmortem result in bang hon gen ding hiam chih kia kuapeuh in bildoh ta uhi. Kintakin Jenny in a luang et theihna ding phalna ngen pah a, himahleh a tanau nai mahmah loute etsak phal hita dihlou phot hi. Jenny in lah a u Suanlian ahih leh hihlouh theichian ut tinten ahihmanin, a lawmte'n Jenny in a va etchet theihna ding lampi dang ngaihtuahpih sawm nilou hi. Damdawi inn kong leh sungah Jenny in a u Suanlian lawmte ding dan khat lel leng muh a nei kei a, a tanau nai uh chi a nidanga Suanlian in a hilhte ngei leng khat mah mel muh a nei kei hi. Jenny in lamdang sa in kingaihtuah dedua, himahleh Suanlian tanaute leh lawmte hong tung nailou hi zaw maithei uh ahi, chi in ngaihtuah thak hi. Huchih lai in a lawmnu khat in Suanlian omna pindan kongkhak vengtu khat va naih in houpih hi. Hiai ka lawmnu maw, tua misi pen ngaihzawng ei ve, chi in Jenny lawmnu'n kongkhak vengtu kiangah va gen a, postmortem a kibawl ma ngei a a mel muchian ut ahi, chi hi. Jenny in a lawmnu en vengveng a, awi ngel lou hileh kilawm hi. Hinapi in mi lakah bel bangmah a gen tuan kei. Midang khenkhat ana zakhate bangin leng thuduh takin ana bildoh ua, Jenny omdan peuhmah ana enjoy vungvung ta uhi. A ngaihzawng maw na hih taktak, chi in kong bula ding vengtu in dong a, Jenny in a dawn ma in a lawmnu mah in, He, a ngaihzawng ahi, chih toh Jenny phut phei zauh thuah hi. Huai takin Jenny in lungawi ngel loupi in a lu su ngaungau a, huchi in lutsak in om khongkhong hi. Awl in linpipi in a sungah Jenny tuh hong lut ta hi. A khasiat lamlam bang suak a, himahleh kidek hamham hi. A u Suanlian mel a muhna nung pen hun hong hi ding chi ahihmanin, muh ut thou mahleh a lin gu mahmah mai a, a om heihuai hi. Pindan sunga misi luang kiangah mi ana om zek sam mahle uh, Jenny in a theih ngei khat mah leng a om tuan kei uhi. Suanlian tanau nai deuhte khat bek om dingin lamen sim mahleh, mel muh ding kuamah ana om kei uhi. Mi ana omte bangin leng Jenny ana thei ngeilou ahihman un lamdang sa kawm takin a en heihawi uhi. Nungak khat siluang lukhung ah dingin misi mel en en a, mittui kai zungzung maimah hi. Jenny in lamdang sa sim mahleh paulou in siluang awl in va naih phei zel hi. A kiang nai sim a tun takin misi pen maitang a sik apanin mu thei ta a, ana mual lou sim ta hi. A veilam biang tunga chivom lian tak om a muh in Jenny kiguih phial a, a hatu bang leng kuh pian sim zomah in thei hi. Ka theisiam thei mahmah kei, chi in Jenny in ngaihtuah a. Huchi kawmpi in siluang mel etchet bawl nilouh hi. A kianga omte bangin leng lamdang ana sak bawl lua ua, amah ana en vungvung uhi. Jenny in leng nuamsa ngel lou in pawtkhiat sawm in kongkhak lamah awl in kikhin phei nitnit hi. Bawi, nang kua e, Suanlian toh kithei ngei na hi uhia, chi in nupi upa sim ta khat in Jenny hong dong khialkhial hi. Jenny leng din khawl in amah houpihtu lam en hi. E, e, chi tuantuan in a gen zok din dan theilou in Jenny om a. Amah kha, U Suanlian ei voi maw, chi khe phut hi. Hiai dotna a bawl takin, siluang lukhunga tu nungak pen in Jenny lam en phei in lamdang sak chituak sim hi. Himah e, nou koi a kithei kha uh e? Kou ka kitheihna uh sawtpi hita ei ve. Siluang kianga omten Jenny lam en duam uhi. Ka chih bel, kei theih U Suanlian pen ahihleh ka chihna hi, chi in Jenny in muanmohna toh hon gen thak hi. Ka vah in a lawmte ka inn ua hon hohpih kha vek in chin. Huaiziak a lawmte ka theihlouh omlou chu hi a. Hileh leng, nang hon thei kha lou ing a, huaiziak ahi aw. Heh kei naw, chi in dawnna hong tung kik phah hi. Aw, ka theisiam lua, kei theih U Suanlian pen hilou a bang ka sa. Kei theih pen a tuam hi inte, hon ngaisiam zaw un, ka hong subuai kha a, chi'n Jenny in ngaihdam leh nget hi. Lamdang sa chiat uh ahi chih a mel uah kilang vek hi. Amau khua Imphal ei ve. Hiai thu a zak takin Jenny in a lungtang tawng nunga om a puakgik pen bang zangtuan huai hileh kilawm in thei hi.